Nɔvinye Togovi, nyɔnu kudo nusu, ape nyikɔe nyi Laurent Laté Lawson. Enye le nyi edunyagblɔha ɖe ke woyɔna be Parti Social Démocrate du Togo be nuŋlɔtɔ tsutsugbɔa ke míyɔna be premier secrétaire le mía gbɔ vɔ mi ame sia ame gblɔna be président président. Edunyagblɔha ya ke wole yɔ be Parti Social Démocrate du Togo ɖe, enyi dunyagblɔha ɖeka ɖe ke ne ye nyi be Togovi ɖe sia ɖe ke ne ye gbe lɔ̃ dzɔdzɔenyenye, ke ne ye lɔ̃ ŋkɔyiyi ne duya duya be tɔtrɔ nyuie, ke ne le dzi nyuie ne edumeviwo kpata ye le nyi nene be eha ebe parti ye mi ɖo. Trɔtrɔ ke ye míawo mi le dzia ba nyi trɔtrɔ ke la dɔn edumevi sia dumevi dzi ŋui trɔtrɔ ke la dɔn ame ɖeka dzi eye be tɔ be ame ɖewo lia trɔtrɔa ne wokpɔ trɔtrɔa ye be nyi woabe trɔtrɔ alo eko le dzi leke be la nyɔ nɔ ɖoa nene be amewo wa mo ye mi nyi o eye mo mi le wɔ dɔ ko ame ko woe le dzi trɔtrɔ ne ame sia ame Togovi ɖe sia ɖe ba kpɔ le me ne ame sia ame ba kpɔ ɖu le agbã mea. Eye le leke be trɔtrɔa mea alo leke be ha ke ye míawo mi ɖoa, mi ɖo edɔ ɖewo ke ye nyi dɔ do asi eye mi xɔ se be ne mi sɔe ye be míawɔ trɔtrɔ nyawoa, edɔwoe hiã eye la teŋ trɔ míabe dua eye la na be ɖevi ɖe sia ɖe, ame ɖe sia ɖe la kpɔ etsã tɔ vivivivi la ɖu le Togo be agbã me. Eye ne mísɔ nene be nya ne míkpɔ lãmesẽwo be nyawoa, le lãmesẽ ne ame sia ame. Ame sia ame ɖo la ɖo lãmesẽ mí gblɔna be ɖe ne edumeviwo le lé dɔa, ewa edu bliboa kpatae le lé dɔ. Ne ɖeviwo le lé dɔa, ewa edua kpatae le lé dɔ. Ne míabe ɖevi wluiwluiwo ku míabe ɖekadzeviwo wonyi dɔnɔ keŋkeŋ ewa edu ya be ŋkɔyi ɖe kpe ŋutɔ mele nɛ o. Ewa mí gba nyi edu xɔn. Ye na ye elanmɛsɛn be nyɔwoa, enyi nya veve ɖe ŋutɔ le míabe eha ke ye mí le yɔ be Parti Social Démocrate du Togoa me. Lãmɛsɛn, vɔa ɖe ne mí le gblɔ lãmɛsɛn be nyɔwoa, ne mía kpɔɛ mía dzesi be egbea ne míabe viwo li dɔa so xoxoxoxo kaka va ɖo ne egbea, ɖeviwoa ne wo kplɔ sɔ yi kɔndzia, wo tuna kɔndzi fɛ̃. Keŋ gbɔxo la xɔ wa gblɔ be wa ple carnet eye ne wotu fɛ̃ wo ple carnet vɔ la va tu kɔndzi ŋutɔ be fɛ̃ keŋ gbɔ la kpɔ wa gbɔ. Eye ne ga mele asiwò ye o la kpɔ nene be vi gbɔ ye o la tu fɛ̃ o la kpɔ ɖevia gbɔ oa, ne wa ɖɔkitɔ la ɖo ɖo ɖe axome la be yewo ma tɔ ɖe kpe na wo. Ne viwo la kpɔe wa ku kpe la ku ye ɖeviwo ku kpatakpata le nyawo me. Mu nyi vi fɛ̃ tsã o, amegãxowo tsã mía kpata nenea ye kpo ye wo le wɔ kudo mía eye wa. Nene ye be la nyia ye wa. Alo wowɔnɛ ɖo bu dzia? Aleke wɔnɛ ɖo bu dzia ɖe? Eye míayɔ le Parti Social Démocrate du Togoa ɖe, míkpla eyi be míasɔ va ne míawɔ kudo mi. Vɔ ne míla wɔe be la nyɔa ɖe, mía kpatae la wɔe ɖo du. Egɔme nyi be leke o? Ɖevi ke ne ye le lé dɔa, mate tu ɖɔkita fɛ̃ o. Ɖevi ma fiɔxa ye la tu fɛ̃ ɖo eŋu. Eye ŋuti ye woɖo ministère ke woyɔna be alo ministère de la de ministère social loo Alo míɖo caisse ɖe ye woyɔna be caisse nationale de sécurité sociale. Funua nene be nua eye gbɔ ye woayɔ ɖo la nɔ kpɔ. Ewa ɖe, ne be ɖevi ɖe ke lele dɔ eye wokplɔe sɔ yi kɔndzi eye enɔa ku tɔa wotu fɛ̃ ne ɖevi wa, ewa ɖevia ye le tu fɛ̃ wa mu yi nɔa ku tɔa ye o. Ɖo ɖevia ye le le dɔ, mu nɔa ku tɔa ye le le dɔ ɖe. Leke ye vi la le dɔ eye wola be ba tu fɛ̃ ɖo. Eye ne nɔa ku tɔa gam le woasi o kpoa ɖeviwo wo nye nukuku. Enya wa ye mi le kpɔ ɖa be ɖe mate nɔ miabe du me ye wa nyi ɖe. Ne mi yi miɔ ŋutɔ mia amegã xoxo tsã gbɔa ɖe, ame ɖewo va tɔna ame sisiwo ko va nana anyia. Eye ame sisiwo tsã wo wɔ dɔ, wo xɔ gbɔndze, ame ɖewo xɔ gbɔndze, ame ɖewo nye agbledetɔ, ame ɖewo sa le moto, ame ɖewo wɔ eya, ame ɖewo wɔ eya. Wowɔe kaka vɔ gakea ne wova si eye woxɔ gbɔ̃dzea ɖo peɖea le ɔgbo lɔ̃ kpoa woɖe afi ɖe womagba teŋ wɔ dɔ o. Vɔa game ko le sa nuwo le mɔto, game wole da agble sɔ nuwo sɔ yi asime wole sa alo wole wɔe kekea ɖe, wole xɔ ŋɖe le mía si ke woyɔna be tax. Eye ne woxɔea gawo wa wovɛ ƒona te. Nuke ye gawo ɖo la wɔ? Egawo li na ame ɖewo le ɖu nu, egawo li na ame ɖewo le kpɔ woabe vi ku woabe srɔ̃ dzi. Egawo li na ame ɖewo sɔ woabe viwo sɔ le ɖo ɖa yovowo be du me ye wole yi sukulu. Vɔa wò ya wò ke ne li nene be nua ye wole tu nene be fia ame ɖe kpe mía ŋutɔ míabe afi ko wole o. Wo mía afi ko womlɔ nɔ. Egawo ye wosɔ ƒle ʋu gãgãgãgãwo sɔ kɔ ɖo míabe ministawo be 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 axome. Eɖewo le axome nɔ, eɖewo le dɔwɔƒe nɔ, wola dze ami do me nɔ, wola na ŋɖuɖu ega wɔn wa ɖe. Nuke wo yoma te sɔ ga wɔn la sɔ kpɔ amegbetɔ ke ne le ɖua ya la amegbetɔ be vi ke le le dɔa ti o. Alo ame ke ye wɔ dɔ eye be sa le moto vɔ ye wo xɔ ga lului wɔn le esi kaka enu va ti kɔ nɛ vɔ ye ŋgba tsɛ ame wa tsɛ ɖo anɔ dzi nu lului nɛ eye mi yɔna be retraite. Vɔ ame kewo ye xɔna retraite le dume fi o. Ɛ amewo wo wɔ dɔ wo nɔ anɔ moto wa sa nu kapitewo, gbedewo, Enua mianɔ atɔ botokɔɛ awɔ kaka awɔ kɔ la yi xɔ ga le woasi be tax kudo nu va egawo no xɔɛ keke kɔ xɔɛ vɔ tsã. Ne amewo wɔ dɔ kaka gbo va ɖo gbɔndjɛ be game nu va tsi kɔ nɔ wa ne wo be wo le dɔa wo yi kɔndjia ɖeke fɛn ke ye ame ke le wɔ dɔa ele tua fɛn wa ke amewo tsã la tu. Efɛn ɖeka ŋkumea ke mia kpata mi le tua ke ministre wo le tu eke amesiame ɛn o mu wɔ ŋɖe kpo ɖe ye mia gba tui nɛnɛ tsã. Vɔa ɖe ke le nua me enyi be le ye nye mu ɖo ŋɖe kpɔe o, nye mu le xɔ retraite tsã o, nye mu le xɔ ga ɖu nua tsã o, vɔ ye ma dzo va nanyi ava nɔ tu fɛn ɖeka ŋkume kudo amewo o. Enuwo kpata ɖe enyi nya ke mi sɔ le daɖɛ le mia be parti me ye mi sɔ le wɔ dɔɛ. Na mi be ɖe mia va ne mia kpata mia ɖe susua ne mia wɔ dɔa ɖo edu. Vɔ ne mia yi edzia ɖe, ee gbe ma va ɖo afiɖe ma kan sia mia yi dɔ be nyawo gbɔ alo mia kpɔ mia be dɔ kplakpla be nyawo gbɔ. Míabe ɖekadzeviwo be dɔkplakpla be nya. Ɛ, míɔtɔ mi kpɔ leke wole kpla dɔ ɖoa? Edɔ wa kee mía tɔgbe tɔgbewo kpla le mɔto me. Ameɖe kpla va kpla nɔvia le mɔto, ameɖe kpla va kpla nɔvia, edzi kpo mi le keke egbegbe le. Vɔa mi be míabe dua le yi ŋkɔ. Dua mle yi ŋkɔ na mi o ɖe. Afika amewo kplana dɔ lea? Sukulu ke kpo be nye. Sukulu enyi amewo yina vɛ kplana dɔe. Eye na mi gblɔna gasiagame ɖe, míabe ɖekae be ku tugbedzeviwoa ɖe, le afiɖewoa ɖe, wo ŋgogo ameɖewo le du ɖe kpekpe ta o, le du ɖewo tame o. Eye womate ŋu ƒo nu ƒo, womate ŋu wɔ dɔ ɖo du, eye wòano mí kpɔ mí kapitɔwo egbea hã. Wole dze gbagba le mɔto ne wokpɔ nuɖewo ko le wo egbea, esɔ va yia womete ŋu wɔe vɔ gake ŋɖo ŋu wɔ nuɖe kpekpe ŋutɔ, ŋɖe afiɖe kpe o, ɖo ne wova bɔ wo egbe ɖo ku woa kudo amewo le du ta ne woawɔ kapitɛ dɔa, mí ŋgba ble mía nɔnɔwo oa, wo ŋgogo funu o. Sukulu be nyawo, egbea fike mí lea, míabe viwoa ɖe, wole sukulu, vɔa ekɔ wole sukulu ekɔ mele sukulu o. Eɖewo le sukulua wobe le sukulu fɛ̃ ma tu vɔa wogblẽ woahiã kpoe. Ega ke ɖeviwo zãna kaka gbɔe ƒea vɔna ewu ne woatu sukulu fɛ̃. Vɔa ɖewo le ya woawo tuna sukulu fɛ̃. Le míabe Togo anyigba dzia enya kee mí le biɔ se le míabe partia me enyi be ame ɖewo nyi Togovi womatu sukulu fɛ̃ o ye ame ɖewo nyi Togovi la tu sukulu fɛ̃. Togovi vovo ye lia. Ewa edzi be woaɖoe ŋuti na mí. Ye nyawo gblɔ be ame kewo le fiɔha be sukuluawo me tuna fɛ̃ o. Ame kewo le yi priveɔ, ame kewo le funɔ ya wodzo tuna fɛ̃. Nuke ŋuti wola tu fɛ̃a ɖo? Vɔa mikpɔ nene ko wodzo tuna tsã. Ena be ɖevi ɖewo ko ŋte kpɔ mɔ le fiɔha be sukulu o. Ke ne game le woatɔ ku woanɔ sie wola yi sukulu priveɔa, ɖeviwo wole axome. Ŋdzesi ɖevi ɖewo le axome egbea. Le loya me le fiye ke ne mía kpata mí lea, ye wa mi la gba nɔ loya ma nɔ sukulu wa, ye wɔ ŋdi vi ŋtɔɛ. Enya wa wa ɖe, mía PSD tɔ mí kpɔ kaka ye be ao. E dɔ le ke ye mí la wɔ, reforme le ke ye mí la wɔ, eye la na be ɖeviwo wa wo la yi sukulu, efe ma tu, amesiame. Tsitsa wo egbea, eko ne le Enua fiɔha be sukula wo le tu fɛn nɔ. Eko wo emu le fiɔha be sukulu wa amewo ŋutɔe la tu fɛn nɔ. Ye wa me ye sukulu fɛn veve ne ɖeviwo wa tu ne wa yi privea ye le. Tsitsa bu le Togo ebu le ebu ebu mu le wa. Mu ame ɖeka wa kpatɔ ya mu dɔ ɖeka ŋkume wa kpatɔ le wa le seti nua. Ke ne ye fiɔha ŋute kpɔ mɔ nu ye be teŋ tu sukulu ne amesiame la yi ye ba xɔ amewo ɖo sukulu wo kpatɔ wa nuke be la wɔ mɔ ne wa ɖo la xɔ. Tsitsawo be va kɔnta me anɔ tu fɛn wo. Nene ye be yina le eduwo me eye wa sukulua ɖeviwo kpata ɖo la yi akpla nu anya nu ne esɔ godo. Vɔ ne be mía be viwo ŋte yi sukulu eye wo teŋ kpla nu nya ne sɔ leke wodza va wɔ dua ɖo? Leke dua la va nɔ ɖo sɔ? Egbea mía ŋutɔ mi kpɔ nuko le dua ɖe. Tsitsawo mle wo le wɔ grève, esɔ la wɔ grève, kɔsiɖa tɔwo la wɔ grève, wetri ve gome la wɔ grève, ɖeviwo be sukulu va nyi ŋɖe Ke ne ye wola yi ku woma yia, yewo la yi sukulu sɔa, yewo me sukulu nyi sɔ wa, ye ŋua va nyi nya biɔbiɔ. Eye va hiã kaka ɖeviɔ ŋutɔ va to dzi mɔdodo dzi fifi be yewo le dzi sukulu la yi. Wo ne hu mɔ na yewo ne yewo yi sukulu. Ye ŋua mea, ye la nya be ɖevi ɖewo la va yi nɔ ɖe woa nɔviwo to, ye tukaɖa va nana anyi kaka fiɔha la va to ava ɖe kpo ɖo ɖeviwo dome. Enuwo kekeŋ ne mi kpɔea ɖe, enyi efiɔha be avodada. Eye me ye míawo míle gblɔ le PST be ɖe, miva ne mía kpata míanɔ du ne míaɖe susu. Susu ya le keye míla teŋ ɖe eye mía teŋ trɔ kplɔ du ya kudo alɔ kpabu keye be la dɔn mía kpata mía dzi. Ɖevi sia ɖevi le sukulu fɛ matu le dume fiɛ. Ɖevi sia ɖevi la xɔ livre le sukulu le edu ya me fɛ matu. Ɖevi sia ɖevi le sukulu eye. Ne etsã eto sɔgodoa ela va wɔ dɔ ne ebe du. Sukulua ɖe, enu veve be nyi. Ne sukulutɔ ma dẽ le mea, ewa mi ma nyi ɖekpekpe ŋutɔ le du ya o. Edɔ kpakpla enu veve ye be nyi. Ne dɔ kpakpla mle o, ewa Togo ma nyi ɖekpekpe le eduwo dome le anyigba ya dzi o, Afrika be anyigba ya dzi o. Sɔ yi dzia, mía gblɔ dɔwo be nya. Edɔ mle o. Ɖeviwo ne woto le sukulua, womakpɔ dɔ o. Woto le universitea, womakpɔ dɔ o. Woto le dɔkplaƒe tsã, womle dza kpɔ dɔ o. Ɖo ŋkekea, edɔa mu le kaka ye wola kpɔ tsɔ. Nuke wɔ ye dɔ mate ŋu nanyo o, egɔme be kpata nyi fiɔha be avodada. Ne ɖeviwo ŋutɔ ɖo susu ye woɖo nu be yewoawɔ tsã, ega ko la sɔ kpe ɖeviwo ŋuti wola wɔ nuɖea mu le o. Vɔa fiɔha ɖo la nyi efiɔha kee. Ne ɖevi ɖe yi wɔ nuɖe ɖe susu nyuie ɖe, mi va sɔ kpiɔ fiɔha be ɖe susu ya ye ɖea ɖe, nya wa wò ɖea, leke mía kpe ɖo ŋuti wò ɖoa ye va wɔ leke vɛ wɔ leke mía kpe ɖo ŋuti wò, ewa mu le mía be du me o. Ewa ne tɔ mu ɖoe o, enɔ mu ɖoe o, eye be te kpe ɖo ŋuti wò oa, alo xlɔ̃ ɖe, alo xlɔ̃ be tɔ be xlɔ̃ ɖe ma teŋ kpe ɖo ŋuti wò kpɔ wo ŋgba na ŋɖe kpekpe wɔ go o. Ewɔ nu zinzin ŋutɔe, fiɛ dɔa ɖe. Eye ke ɖeviɔ to le sukulu a vɔ ye wo ŋkpɔ dɔ oa, ŋke gbogbotɔ va wɔna mɔ, wo la sɔ eɖokui sɔ va yi ɖo zemidjan be mɔnu, eye zemidjan ye wo la va yi ku. A etsã dɔ be nyi loo, ɖo ye na be si na be efi kudo tukaɖa ɖewoa ma teŋ nɔ djɔ. Vɔ gakea ɖe, o mi kpɔɛ, eye mu nyi dɔ, edɔ be nyi vɔ gakea mu nyi dɔ. Alo ne gba nyi dɔ ye wo wɔɛ ɖe afiɖe tsã, atati agba va wɔ bu. Vɔ egbea ya, enyi dɔ veve ke ne amesiame teŋ wɔ ye aɖu nuku srɔ̃ kudo eviwo le axome, atu sukulu fɛ, atu kɔndzi fɛ. Eye ne mi kpɔ eŋɔ kpata ɖe, mi va kpɔ miabe dede be nyawo gbɔ, kodzo be nyawo gbɔ. O, ewɔ ŋzizi, kodzoa tsã, leke wole ɖoe na mía wa? Enuɖe kpekpe ŋutɔ mu nyi nu ke ne ye míate ŋu sɔ le mía de, míabe du me egbe míabe ɖe eya ya ekã ɖo me o. O, míakpɔ si le mle gblẽa, ɖeviwo be vitsi, ame ɖewo xɔna vitsi, ame ɖewo mu xɔna vitsi o. Vɔa ɖeviwo kpata, ɖekawa kpata wonyi. Ɖevi nɛnɛ xɔ vitsi le du me fi o. Vɔa wogblɔ be wotuna vitsi ne ɖeviwo. Ame ke tsã wotunɛ nɔ woa, Ame kewo le fiɔha be dɔ me wotu ne nu. Ewa ne be wole tu viti yaka le tu ne mía ministawo. Oh, le tu ne mía be deputewo. Oh, ewɔ ŋzizĩe. Eye vɔa ame kewo ŋutɔ hiã vitiwo le aƒeme, woatɔ ku woanɔwo, wo ŋkpɔ dɔ ɖe kpe le ɔ. Zemidza be viwo, ame kewo nyi zemidza woabe viwo nyi vi, wola xɔ vitia. Woaya wo mate ŋu ɖu nua, wo ŋu ɖuna woabe viwo mu nyi agbetɔa. Woŋlɛ woaya ɖo viti me o. Taxidɔwɔtɔwo ŋlɛ ɖo viti me o. Mekanisiɛnwo woŋlɛ viti me o. Ame kewo le wɔ dɔ le dɔwɔƒe vovovowoa, woatsã wodzi vi da ɖea, woabe viwo ŋlɛ viti wɔwɔ be nyawa me o. Vɔa enyawa ŋutɔ ɖe fike míagblɔe yi o. Edu ke me wogblɔna nyawa le o, ye ame ɖewoa, woɖuna, ame ɖewo nɔna dɔ. Vɔa enyawawo ye nyi míabe nya le PSDT ye mísɔ le wɔ dɔ eye míle mia si na mi be ɖe miva ne míabɔ ɖo du ne míawɔ edɔ ya. Si be leke ŋgblɔe va yi sã. Ame kewoe nye ame shinshin, alo wowɔ dɔ, wowɔ agbodagble, alo wowɔ dɔ kaka ye woxɔ retraite vɔ, eye edɔ ɖe ŋgba le ŋdɔ na wò oa, edze be wò la ɖu nu. Ega ɖe ya li woɖo la tu be la su ga ɖe tete ke wò tsɛ wò la te yi kɔndzi, wò tsɛ wò la te ŋu ne dɔ li o, ne afi ɖe le ve o, ne ŋɖe li wɔ o, tsɛ wò la kpɔ ta ɖea, nene be ga mi ŋte le kpɔe o. Enu kewo mi le biɔa ɖe, eye kpo wa, reforme ko mi le gblɔa, mi le lɔn reforme wo kpata. Réforme ɖe kpekpe ko le biɔ constitutionnel institutionnel ya mi le gbɔ. Eɔ le le mía be le réforme be nya yɔ mea, mi xɔ réforme kpata, mi lɔn réforme kpata, mía mi mi lɔɛ sigbe leke amesiame le gblɔa constitutionnel institutionnel. Mi ŋte mi ŋgbe o la, mi ŋgbe o. Vɔa eɖewo le ke woe nyi veve le egbe me ke woe mi ɖo la xɔ keŋ gbɔxwe mía nɔ gblɔɛ wa ɖe ye nyi be ɖe leke mía viwo lɔ la yi kɔndzi fɛn ma tu o, leke mía viwo la yi sukulu efɛn ma tu o, leke ye dɔ la su mía be viwo si o, aleke ye mí la wɔ ye ame shishinwo wa ne wo yi kɔndzia ɖe wo la nɔ kpɔ wa gbɔ ɖo ega ke wo le xɔa mu le wɔ nu o. Sigbe leke ye mi le egblɔɛ fia, reforma nu veve ŋutɔ ye be nyi. Ma sɔ ekpɔnuɖu ɖeka daɖe. Mía nɔvi ɖeka le míabe haya me, etɔa wɔ dɔ le présidence be gbagbla me kaka xɔ retraite, exɔ gbɔ̃dze ele axome, etu wotuna gbɔ̃dze ŋtsi ko wotuna nɛa, enyi kotokun amewo. Kotokun amewo amea ɖe ye mi xɔ se be ela ɖu nu le eme ŋkeke ame gbã. Eme ye ela ƒle aɖi le, eme ye be la ƒle akusa le, eme ye be la yi kɔndzi le. Eme ye be la ƒle atike le, eme ye wo la ɖu nu le ku esrɔ̃ ku via. Mi bu nuwo kpata kpɔɛ. Ao ewɔ nu zinzin. Vɔa gaƒoƒo wa mea, ame ɖewoa, ega koe wole ɖu le du ya me alo wole xɔ le fiɔxa be akɔnta me le du ya me, mi mate ŋu gblɔe o. Eŋua wa mi yɔnɛ be injustice. Madzɔmadzɔe alo masɔmasɔe. Eŋua ya mu sɔgbe o. Eye ne mi le gblɔ be ɖe, ne yewo te ŋu wɔ míabe élection ke mi le yɔ be local egbe eye wote ŋu wɔ enu ke mi le yɔ be décentralisation eye míabe commune la nɔ woa ɖokui si eye wo la da akɔ woa ŋutɔwo la kplɔ woa ɖokuia ɖe funua me ye mi la ɖe fiɔ be ɖe e ɖe wokplɔna du ɖo ɖe ɖo funua mea nene be commune ele ŋutɔ ɖokui si ele ame ko le dza kple asi me eye ne mi le gblɔ be mi hã mi la yi nene ba kɔa eye ne mi yi nene ba kɔa ɖe ne be mi tem na mi mɔnukpɔkpɔ eye mi tem be mi to le nene be nua me eye mi nyi majorité ye bi tɔ be miawoe la nye ame ko la kplɔ commune ɖe awo mi la ɖe fiɔ ye mi la kpɔe dzesi be commune wa mea ɖeviwo be sukulu fɛa ela nyi gbalo ma tu o ɖeviwo kpata woyina privé o woyina public o ame sia ame matu sukulu fɛ ame ɖe kpe matu o nenea ke le kɔdzi be nyawo me tsã ɖeviwo ma nɔ tu kɔdzi fɛ gbɔ la nɔ kpɔ woa gbɔ ye miasɔ fiɔ be ɖe enyi wɔwɔ ne ye afi ke mi le mi te wɔ ebe nyi wɔwɔa ne wa miaxɔe se be ne mi sɔ dua tsã na mi be ne miakplɔ kudo yewoa ɖe mi la kpɔ be etsã ela nyi wɔwɔ ye ŋutia ɖe mi le mia si na mi afi ɖe kpekpe afi ke mi le ɖe mi va gogo mi ne mia kpata ne miawɔ dɔa le asi le asi me vɔa ɖe eyɔ kpata ke mi le gblɔa nu ɖeka le ye mi yɔna be ɖe justice sociale le français gbe me eye ne ma ɖe gɔmea dzɔdzɔenyenye le nɔviwɔwɔ me nye mu nya ne ŋgblẽ nyuie ɖe na mi yɔ vɔa eye gɔme nyi be ɖe ame sia ame la kpɔ viɖe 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 le Togo be agbã me mía kpata mi la do alɔ Togo be agbã me aɖu le Togo be agbã me ame ɖe ma ɖu vɔa ye ame ɖe la na dɔ ye gɛmɛ ame ɖe sɔ alɔ be yi ya sɔ ɖe le agbã mea wola ƒo asi dangbe ne be fi yɔyɔ so ma eye le dzɔ le míabe du me vɔa ɖe mi la dze agbagba ke nene be nua ɖe ne ba tɔ te avu alo hlɔhlɔ ke mi le hlɔa eye wa asi ke mi le mia na mi be ɖe mi va ne mi wɔ dɔ ɖo dua ɖe eye wa ne nyi be mi wɔe eye mi te kpɔ ɖeɖe nea ewa míabe dua la kpɔ ɖeɖe ŋkɔyi la nɔ míabe dua si agbe nyui la nɔ míabe dua si lãmesẽ la nɔ míabe dua si enukoko la nɔ togoviwo kpata be nuto ewa ya le veve ɖe ne nukoko le togovi nuto eye togovi sia togovi eɖɔ ƒo eye togovi sia togovi le sesẽ ɖe eye ne wotsɔ fɔe gbe la dzi afi ɖe la yi eye ne womu te yi o tsã betɔ ye mu ŋutɔ aƒo dzro yi o ne wò ame ke nyi dɔnɔ eye wòtsi anyi anyi wòm le afi ɖe kpekpe o wòm te wɔ nu ɖe kpekpe oa edze be Togo la kpɔ dzi o ɖo la nɔ ɖu nu ɖo la nɔ nu si ɖo la le si ɖo la da awu ɖo togovi wònyi eye wɔn kpata ɖe eye nyi edɔ ke mi biɔ be ɖe mía keke míawɔ ɖo dua le PSDT ke mi be Parti Social Démocrate du Togo be programme ɖe enu yɔ kpata ele me eye sugbɔ wu nene mi ma te gblẽ kpata efi o ne mi do go eye míawɔ dɔa ɖe alo míaƒo nuƒoa ɖe mi la ɖe eme na mi akpe na mi loo miawoe ɖo to mi loo akpe.